Bista man pa-opisyal ang may gumpisa yung panahon na nimpa mga kampanya, misusumangit na laran litrato da rin politiko karen balang posti ang pongkanto. Keti Pampanga, ang tabayanan da yung pamirap da Vice Governor Lilia Pineda at dating Candaba Mayor Danilo Bailon para kin panga-gobernador. Kabang i-Governor Dennis Pineda at dating Governor Ed Panlilio naman ing milaban ken panga-vice-gobernador. Aparti karelang apat, atin pang 594 ang Kapampangan den magnasang miluklok keng gobyerno, kayari ning eleksyon keng May 12, 2025. Keng datos na ning Commission on Elections, 242 la rin total number of government positions keng Pampanga at stake keng next year's polls. 1 governor, 1 vice governor, 10 members of the Sangguniang Panlalawigan, 4 members of the House of Representatives, 22 mayors, 22 vice mayors, and 182 members of the Sangguniang Bayan or Panlungsod. Hapin ngan deng pilabanan na rin total of 598 aspirants ang mag-submit Certificate of Candidacy anyang October 1 to 8. Samantala, miras noman keng 1,682,684 deng bilang na rin kabalen na registered voters. Huli na nini, kakadwayang Pampanga karangausan dang vote-rich province ken Central Luzon, katukinan ning Bulacan na ating maygit 2.1 milyon na botanti. Kayabe Justin Dizon, Arlen Salonga, CLTV36 News.